Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. Ukhrul District zangda India na National Voters Day mayon haira. Khangachee maleila khamashung chingri kahai alungli khametmi khavai kasat haira. Indo-Myanmar border ngavei phinra kajili NSCN-IM kala NSF na makhamayā ngavao haira. Nagaland na thānda North East States bing khangasan khuikara jihaira. Manipur sorkar militant group li authority hamkasang phenda Indigenous Tribal Leaders Forum na state li President's Rule demand sāhaira. Laikhayā ngathor, aja The Tangkhul Express wui pao chungsangla jajo ina pāmida lei. Paobing maisā eina nganāngarumsa. Ukhrulli National Voters Day mayonda katamnaobingwui vang essay kakapi ngahānrungmi haira. National Voters Day wui essay writing competition aya DRTA Hall Mini Secretariat Ukhrulli rungmida KTL li class 12 katamnao Chisin Ningshena khayui maikhayā samphanga. Essay chi Nothing Like Voting, I Vote for Sure kaji tuikuili kapida Little Angels English School class 12 katamnao Chonpei Rainamna kakhane kala Huiminim R Shimrayna kakathumali zanga. Kazip chili quiz la sāda mashungda ngahānkakābingli 2024 election theme T-shirts eina caps mihaira. Ukhrulwui Chief Election Commissioner DC Zuringla Kengona kazip chili matuida ngalei akhawui atazan kasemli voters bingwui ot ngarut maramli kasatsanga. CEO DC Zuringla Kengona thānda kazip chili yaruina National Voters Day wui tuingashit khuihaira. Khamet khamili ichichāwui ningkachāng mikhangaili vote khamiwui ningkhān election zatkhanāli khamashung khangarong eina kasā, kala chingri eina sāra kaji tuingashit khuingarokta khangachee maleila khamashung eina chingri kahai alungli khamet mashun singkhui khavai yaruili kasat haira. Indo-Myanmar border ngavei kaphin Nagaland na mamayāmara kaji NSCN-IM na ngavao haira. Indian sorkarna Indo-Myanmar ngavei phinra kajili NSCN-IM na makhamayā phongshokta kahāng ithumwui ngaleili ithum shimkhur akha khangasāwui mashunli chon khamakānli mamayāmara. Thari ngavei kaphin china shimkhur akha khangasā Naga Nation ngakaimi haora da Centre wui khangarān chili mamayāthura. Naganaobingna shimkhur sāda free movement khalei side khani shongwui eina darkar sāi kaji hāngda Free Movement Regime, FMR, tangmi haora kaji hi Naganaobingwui vang khangak ngasāya jihaira. Centre wui FMR tuitak hina 1953 kum India na Naganaobingli ngakai khavai kasā phaningung ngasaka da NSCN-IM chānphor chili hāngsanga. Chithāilala tandi eina international boundary khai khami chi Nagana makhuisang phalungmana. International border kahowui side khanini shong khalei Naganaobingna shimkhur akha sāda rāhaira kajila hāngsanga. Boundary khai khamiwui zakkashi chāng chi kathā khala jilaga thari yek khami chi Mon District li Longwa awunga shiwui shimlungli vātāya kajila hāngsanga. Illegal immigrants wui issue khalei phap katā phongshokta Naga ngaleili Naga khalattana illegal immigrants control sāra da NSCN-IM na hāngsanga. Naga leihali illegal immigrants mamayāmara kaji eina ngasoda Indo-Myanmar thari ngavei kaphin chila NSCN-IM na mamayālākmara jihaira. Indo-Myanmar border fencing khangavao hili Naga Students Federation, NSF nala makhamayā panglāk eina phongshok haira. NSF na press chānphor mikashokli kahāng issue hi Delhi wui political katong samphang khavai mangasāpaimara, short term political interest wui vang Nagana autonomy ningchāngda khalei kala Naganaobingwui mashunli compromise masāpaimara da NSF na shokhaira. Manipur MPs, MLAs bingna Arambai Tenggolwui kazip vākazangli Kuki Longna makhamayā phongshokta state li President's Rule makahai masāpaimara jihaira. Indigenous Tribal Leaders Forum, ITLF na kahāng, sorkar minganingbingna Arambai Tenggolwui kazip chili vāzangda state sorkarna militant group li authority misanghaira. Arambai Tenggol hiva armed Meitei militant outfit na kaji hāngda group china kazip khangahotli centre na khiwui vang state wui MLAs eina MPs bingli vāzang khangasak khala da forum china makhamayā phongshok. ITLF na kahāng khayon makhalei civilians bingli attack kasāli kathān militia china Manipur Chief Minister N Biren Singh zangda lawmakers bingli order mida kazip chili vāzang ngasak kala athumwui demands MLAs bingli endorse sāngasakhaira. Arambai Tenggol kathāna Korounganba Khumanna police gari eina kharāli Manipur State Police eina Central Security Forces na kasāi eina yangpamlaga chiwui eina militant group china MLAs bingli oath taking ceremony vākhui kamiya da ITLF na hānga. Kala chi Central Sarkarna chihokhaung MHA special team ungkazang atamli kashokna da democracy li hi khiwui vang khamayā khala forum china khangahān sai. Forum china hithādala hānga. Khumanva ngathumda kharā ngakhunda khalei maningmana, ava phongsar assault rifles singlaga kazatla tribal li attack sākhavai yaruili kasat kazatla phongsar post kasā mina da forum china hānga. Khiwui vang Centre Sarkarna awui tungli action makhuithu khala da ITLF na khangahān sai. Arambai Tenggol cadres na armories wui eina likakhui sophisticated weapons phongsar kachitheiwui videos tarākha lei da athumwui government issued weapons khangathum darkar kasā maleithura da forum china hānga. Manipur Sarkarna armed militant groups li authority hamsanghaira kaji thei, chitheihaira kaji hāngda Manipur li ain makhalei angaret marāshok khavai President's Rule kahai himang hina apongna da Indigenous Tribal Leaders Forum na Central Sarkarli kathong haira. Naoshinaobingwui katam kashui academic career li naoda kahap kapan maleikhavai Association of Recognized Schools Ukhrul District na ava avābingli ngashar khavai chānpao shokhaira. Education Ministry wui azingli ara UDISE Unified District Information System for Education hi saklāk eina zatna haokada naoshinao mingchan masāranglakha parents, guardians bingna worshim chiwui maram ngathing kazat khavai Recognized Schools Association china hānghaira. Unified District Information System for Education plus UDISE kaji hi India wui worshimbingwui information manage sākhavai hakmeikap kaji system akhana. Department of School Education and Literacy, Ministry of Education na haophokmida Unified District Information System for Education wui azingli worshim 14.89 lakhs chishotmi 95 lakhs kala katamnao 26.5 crores kada chanhaida lei. UDISE hina worshimbingwui maram online eina khuida system chili school infrastructure, teachers enrollments, examinations results hikathā record hai. Platform chili mingchan sākahai worshimbingli UDISE code mida china worshim chiwui national level unique identifier ngasai. Association of Recognized Schools Ukhrul District, ARSUD na system hiwui athishurda worshim shophapha kajili matheila vākazang mashok khavai ava avābingli theikhangasak kasāna. Sorkarla board kala council wui khamayā mazangla worshim shophapha kajila leida china district education system li sāzara da education wui concern authority na yangmi khavaila association china pohaira. Recognized worshimbingna athumwui affiliation mamimaron paimana kajila ARSUD na hāngmathinmihaira. Recognized school na unrecognized school li affiliation extend sākhami makhamashung otna kala Board of Secondary Education Manipur wui athishurda chikathā otsakli lupā lakh akha fine parpaiya da ARSUD na hāngmathinmihaira. School wui legal status theikhavai ARSUD wui member schools bingnala athumwui recognition affiliation number chi school receipt, prospectus, certificates kathāli thāmi khavai association china chishatmihaira. Katam kashili phākhamei khuirā khavaili khokkha sāda zat khavai ARSUD li mingchan masārang kaji worshimbinglila membership khuikhavai association china ngahotda lei. KSO na PHED examination boycott sāmihaira. Public Health Engineering Department PHED porikha honchingching khangarān sākazā Kuki-Zo aspirants bingli sorkarna ngarai kachā kala fair kasā opportunity mamithuwa da porikha chi KSO na boycott kasāna. Kuki Student Organization KSO na kahāng PHED porikha center Churachandpur district li haimi khavai kapoli authorities bingna mathei mayangsang khamili maringkaphā phongshokda porikha chi boycott sākhavai tuitak khuikahaina. KSO na kahāng 2023 Ngaphei tarik makada shini thang athumna department bingli examination center allocation wui vang yangsangmi khavai poda khararchan sākahaina. Kha arui rāshungda khikha mangahānkāmithuwa chi. KSO na authorities bing mingchanmi khavai kasā kala aspirants bingli mamachuk khami phenhaira. Poda khalei mamiranglakha eina tangda Kuki-Zo aspirants khipānakha PHED porikha mathā khavai KSO na kasat haira. Maram hi kathak alungli kaphā khuirā khavai authorities bingli ngakaohaira. Manipur naoshinaona Pradhan Mantri Rashtriya Bal Puraskar samkaphangli CM Birenna maikhayā phongshok haira. Bal Puraskar hi naoshinaobingna categories tharukli mathālāk eina sākahaiwui vang sorkarna machut khami award na. Manipurwui judo khangareonao Linthoi Chanambamnala Sports Week category li award chi samkaphangna. Linthoili congratulate sāda awui shongza mangā vāmeiranu da Birenna phongshoka. 2024 Bal Puraskar Manipuri nao zangda naoshinao tharāda chikona samphanga. Bal Puraskar Award chi kaping kathemwui categories li mida Bravery, Science and Technology kala Innovation li, Avavarip Social Service category li mati, Sports category li phangā, Art and Culture category li shini zanga. Award samkaphang chi North East wui naoshinao Tripura, Assam, Arunachal Pradesh wui einala akharep zanga. Election Commission of India na thānda ayā tharāda khamati National Voters' Day mayonhaira. National level rani New Delhi li khuikāda President Droupadi Murmu na maso sāda vāzanga. Kazip chili Maldives, Philippines, Russia, Sri Lanka kala Uzbekistan wui election management bodies bing ninpingla vāzanga. Achikhumwui National Voters' Day chi "Nothing like voting, I vote for sure" kaji tuikui azingli khuikai. Kazip chili President na 2023 wui Best Electoral Practices Awards la mishokhaira. Manipur lila Chief Electoral Officer na thānda National Voters' Day mayona. Chiwui rani Chief Electoral Officer wui Office Lamphelpat li khuikai. Rani chili Chief Secretary Dr. Vineet Joshi na maso sā, Additional Chief Secretary M.H. Khan na khayāwo kala Manipur wui Chief Electoral Officer P.K. Jha na President sāda vāzanga. Rākhara Lok Sabha election hili khanmatmi kapai saikorana voting machine singkhuida vote sāserlu kaji Chief Electoral Officer na kasat haira. Yaruiwui ming nganin kapangkaki kaji election ngasāda khanmat khamili free, fair kala chingri eina sākhavai kasatsanga. Rākhara atam aruihonwui khanuithotna pakra ngasāki kajina da voters rolls li mingchan sāda thar khanuithotna khanmat makashoi mingarok khavaila kathong haira. Prime Minister Narendra Modi na 2024 Lok Sabha election campaign Uttar Pradesh wui eina haophok haira. Campaign chi Bulandshahr, West UP wui eina haophokda apam chiwui vang lupā 19,100 crore manwui development projects la haophokmi haira. Aja honthang cham Ayodhya Ram Temple tharka chikat rani kupsangda Prime Minister wui Lok Sabha campaign hili matailak eina shitkasang kala reikasangli rinda yarui khomra jidalei. Party cadre kala kakatomnaobing khomkhavai da Lok Sabha election wui vang BJP na kachāng khani kada wui rani sāvākhavai ngaran haira jidalei. Yaruiwui vang ngasāda rākhara election hiwui vang BJP wui manifesto semki kajili yaruinala hāngsangkhavai PM Modi na khangahot sāhaira. AIIMS li khangahā aman khami smart card eina khuirada cash mashichin khavai ngaran haira. AIIMS li March mayo tarik thumrāda akhawui eina cash payment makhuiluimara jihaira. AIIMS smart card hi department saikorali mayo tarik thumrāda akhawui eina payment saikorali zatna phokhaora. Digital payment system li onki kaji hiwui khamatai maram hāngda All India Institute of Medical Sciences, AIIMS na kazat ngahāda khaleibingwui vang phākhamei kala khipākhali khuikhangayi amanli chungmeida kakhui hi maleikhavai kala institute wui accounting theipaimeikhavai kasāna ji. Chithāda sāda AIIMS smart card top up counter li maningla counters khangateili saikorali cash payment makhuiluimara. Electronic payments khangateiwui UPI, debit card, credit card kala AIIMS smart card hibing hi mang eina payment process zatra jihaira. Centre sorkarna ngarānda khalei Indo-Myanmar border ngavei kaphin maramli ngasankhavai Nagaland eina North East states kateibingli kazip ngahot haira. Border fencing maram North East states kateila zanglaga ngasanra kaji Nagaland Deputy CM na hāng. Deputy CM Y Patton na kahāng maram hi North East state bingna ngasanlaga Centre sorkarli vāra. Nagaland DGP Rupin Sharma na kahāng, tharipam kala free movement regime manage kasā maramli Nagaland sorkarna theikakhui hāngsangra. Nagaland na hāngkasang mang maningla ngaleiwui security kala yaruiwui kaphaningla theimida state na Indo-Myanmar border mathāda yangsangkhavai sāra da DGP china hāngsanga. Ithumna theipai kaja Union Home Minister Amit Shah na chishat mikahai athishurda yaruiwui free movement hi khamkhavai Centre na India Myanmar leiret katonga ngavei phin haora kala chi Indo-Bangladesh border ngavei phin kahai thāda sāki kachina. Fencing ot ngarut chi Border Road Organization, BRO na khuikara. PTI pao athishurda border fencing sāki kachi 1700 kilometer kada Ministry of Home Affairs na machut haira kachi BRO East wui Additional Director General PKH Singh na hāng. Organization china Manipur wui Moreh shong fencing chi kilometers 10 kupsang haira da Singh na hāngsanga. Latluida aja khamataiya paobing. Ukhrul District zangda India na National Voters Day mayon haira. Khangachee maleila khamashung chingri kahai alungli khametmi khavai kasat haira. Indo-Myanmar border ngavei phinra kachili NSCN-IM kala NSF na makhamayā ngavao haira. Nagaland na thānda North East States bing khangasan khuikara jihaira. Manipur Sorkar militant group li authority hamkasang phenda Indigenous Tribal Leaders Forum na state li President's Rule demand sāhaira. Ajawui pao hili ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho ngasāserranu.